Hosana, Tor Wan u Davidi. Ica yam, kwagh ne mba gbôghom her ve. Nyian ne se mba gberen Hosana, Tor Wan u Davidi. Ayange a karen kpela kpuee shi mba ngoron er i mande un, i mande un sha terankon. So ne cii, nyian ka adua u uregh. Man anmgbian wase una na se mkaanem ma nyian ne ka Reverend Father Matthew Kwaghtaver. Kwagh ne taver taver je. Na se kenden ato ungwan a Father Kwaghtaver, so ne cii. Nyian, se mba eren mnyer u Yesu ken Yerusalem. Kpa er nan ve nyian ne, se lu umbur mnyer u Yesu ken Yerusalem, er nan ve se hungur a kwagh u tse ga. A ityushigh gen ka saa umbur kwagh u tse yô, ka i nyion se kpishi. Se umbur ku Yesu shi a gba nyion se ken ishima. Ortiv kaa er, utsa mba tseegh mba Ter a Yesu. Nahan er nan ve gbe pe se umbur akaa a tse. Se mba Kristu yô, ka u zeren umbur kwagh u Kristu yan er hanma shighe, sha ci u Yesu iyol na kpaa kaa er, eren nen kwagh ne sha u umbur mo. Se mba a gbe umbur tsô ga, ka se umbur kwagh u dedoo u Aôndo a er a vese sha u nan Wan na sha ci u a va kpe sha u paan se sha asorabo la. Nahan se mba umbur ican i yan i Kristu, ican i yange va ya, tôô terankon man kpe sha u paan se sha isholibo i Adam man Ifa yô. Ker kwaghôron wase u hiihii ken profeti Yesaia, ityough 7 gber ivur 9 ki 7. Yesaia ôr se kwagh sha kwaghwan u Aôndo, a ôr kwagh sha kwaghwan u Aôndo, un shon u gber u una va ya ican sha ci wase, man a ya ican a zwa dôso u shio yô, a ya ican i gbidyon, i tuhwan, i ta un a zer sha ishi, kpa bugh zwa her ga, shi hide kimbi ior injô ga. A ungwa ato a er tom u Aôndo yan yila un er a va er yô. Sha agen se mbagenev ka se soo se kimbi ior anzô sha kwagh u ve er a vese yô. Yesu yô, kimbi, se kimbi or injô ga. Yesu kaa er, alu i ta u sambe ken wase kon yô, gema ku genev kpaa. Nahan er yange er nahan yô, iyongo lu ga. Yesu yange lu wan tor u bem, ka nahan mnyer na u nyôron ken Yerusalem kpaa, yange nyôr i lu ken bem, i lu kwagh u a yôôso ga ye. Ker kwaghôron u sha uhar u jighjigh Paulu ken washika u nger her Mbafilipi la, a kaa je wener Yesu Kristu lu Aôndo, kpa a hide a iyol na ijime sha u yan ican, sha u kpen ku sha terankon. Yesu va kpe sha terankon sha ci wase, man sha iyol na i hiden ijime, man a ikyo i wan sha imo i Aôndo yô, Aôndo nder un shin mbakpenev man kenda a na sha. Ken Ivangeli yase ka Ivangeli i Mateu, ityough 27, ataratar se hii ivur 19 zan zan se da nyôr ityough 37 se kighir sha ivur u sha 33. Ivangeli ne ka kwagh sha kwagh u ku Yesu, er i kôr Yesu, Yesu ya ican, man i da mase manden un sha terankon kpa yô. Man er Yesu ya ican yô, ya ican i lu sha ci wase, sha ci u paan se sha isholibo. Kpa ashighe agen yô, ka se a nenge er ican i yan shin tar yô, se gba pinen Aôndo mbaapin. Sha ayange a hingen ne je yô, se mba yan ican kpishi kwagh u coronavirus. Ior mba kpen, ior kpe dedoo sha kwagh u coronavirus. Nahan se gba pinen Aôndo, hii nan ve i gbe pe kwagh ne una lu nahana? Hii nan ve se lu yan ican? Hii nan ve ior mba ve er kwaghbo ga kpaa ve lu kpen angev mbunu? Hii nan ve ior lu kpenen? Nahan se pine Aôndo. Aôndo we u ngu han ve imba kwagh ne i lu eren ne? Aôndo we u ka u we u soo se man hii nan ve se lu kpenen? Hingen se pine Aôndo mbaapin atô kposo kposo. Shi se mbagenev yô, i lu er atsan a ior a lu kpen ga je, ka kwagh ma gbese sha mi ga, kpa kwagh ne va yô, a tsuwe or ga, ican or man zegeor or cii kpaa ka una kôr yô, nan kpe. Nahan ka kwagh u se mbagenev kpaa a lu nyion se je ne. Kpa ican i yan shin angev shin mbanyion cii kpaa vea kôr se. Kpa a lu se pine Aôndo mpin kpaa, ikar i Aôndo una na se yô, ka ken Wan na Yesu Kristu. Iyange Yesu va sha u va paan se, man Aôndo de Wan u môm môm je kpaa, i mande sha terankon sha ci u paan se. Nahan ka i pe se zua ikar sha ican yase i yan je la, a lu Aôndo kpa de Wan na ya ican yô, ka u tesen se ikar i ican ngi sha ci u hanma Orkristu, ican i ne ishima i taver, ican i ne iyol i kôron tsaha, ican ngi a liba sha ci u Orkristu. Yesu iyol na kpa kaa je, anti or nana soo u dondon mo yô, nana nyiman iyol i nan, nana tôô terankon nan, nana dondo sha a mo. Nahan aluer se nyiman iyol yase, se tôô terankon, se dondo sha Yesu yô, mimi yô, ican i se yan cii kpaa, a kera lu ican i gbilin ga, sha ci u sha iyange i masejime yô, se zua a injar i uma u tsôron u Yesu Kristu kpaa va ya ican sha ci wase sha u paan se la. Kpa se mbagenev kpishi se soo ican i yan ga, ka nahan ankwagh cugh ka nan er se man se hii u zôhôn, se hii u pinen Aôndo mbampin ye. Kpa se umbur yô, ican shin terankon ngu sha ci u Orkristu, man ka kwagh u hange hange sha ci u uma u Orkristu. Kpa kwagh ugen u se umbur yô, er Mbayuda mande Yesu sha terankon nahan, se mbagenev kpaa se mba manden anmgbianev ase sha terankon sha ieren yase. Sha alam a ka se lam sha ior, sha mtôv u ka se tôv anmgbianev a ican, sha mtswam u ka se tswam anmgbianev, sha inyom i ka se nôngon ayol a ase, ikigh ior ne va ikigh igen ne, se mba manden ior sha terankon. Se mba manden anmgbianev ase sha terankon, sha lian yase, sha angereka yase, sha u nan ve ivor gar a u fan kwagh u a lu zan hemen ga. Nahan se kpaa, se kera lu nen er Mbayuda ga. Ka mmande u se lu manden anmgbianev sha terankon sha ieren yase man akaa a ka se ôron sha ityom ve ne, ican kpa ior ve lu yan kpishi ye. Nahan se kpaa, se kera lu nen mbatôvon anmgbianev asev a ican ga. Nyian ne, sha iyange ne, se mba eren msen, se mba sônon Aôndo ser, una lumun yô, ma wuese se ken ican yase i yan, hemban cijia sha shighe i angev mbu cie iyol mbu va tser se ne, ma gema ashe hen a vese, ma er fefa sha u wasen se sha ican ne kpaa ia pande yô. Kpa kwagh u hange hange yô, se mba Kristu se fa se, kpa se tôô terankon, se dondo Yesu Kristu. Nahan aluer hingen mtaver va taver, mnyion u lu nyion ne kpaa, mayange se gema nen ashe kera ha Yesu ga, se ver nen ashe sha Yesu Kristu, ka Un a lu Oryiman man Orwaren se, nahan se gba uwegh sha msen ga, se za nen hemen u sônon Un, man u zamber a Na ser, a gema ashe na mhôôn sha a vese, a na se mndorom man mkpeyol shin tar wase ne. Akaa ne cii se sôn ken Kristu Tor wase. Amen.